yadra vinaka. Au tu yani qo ena daku ni koro o Vatukacevaceva, o kosovu mai na wai o Waitabu, ka qai mai tu qo na kena delana. Ni bera niu na gole cake ena Kauvadra. Vanua ko momoto duadua sara tiko i cake na yacana o Uluda. Ia e ra, sa i koya na vanua ni na namaka tiko qo, sa ni na namaka taucoko mo lai talanoa mai kina me baleta tiko na nona vakamatei kea o Turukawa. Ni waraka tiko. O ni sa na vakarau sarava oqo e dua na iyaloyalo kei na kena itukutuku e dua na ka ka yaco e Viti ena gauna e liu mai na veiulunivanua mai na Kauvadra mai Ra. Ena veivakadonui ni valenivolavola ni yasana vakaturaga o Ra, rawa kina vei au meu gole cake ki na koro o Vatukacevaceva, na vanua e tiko kina na lewa ni veivakadonui me baleti na Kauvadra. E nodra iliuliu tiko ena gauna oqo na yavusa oya o Ratu Vuna na Ulumatua. Oqo na itukuni ni nona lauvana mate na toa o Turukawa, na ivakayadra i Degei, ena vica vata na drau na yabaki sa oti. So vei keda sa kila tu na itukutuku oqo. Ia e tu tale ga eso ka tabokoboko sara vua. Au sa na tovolea meu wasea mada yani na veika era kila tu na itaukei ni vanua ka ra wasea vei au ena Lotulevu sa oti ni 21 ni Sepiteba, 2018, ena nodra vale vakoro. Ni rogoca sara na ivakamacala i Meli Natua, dau kacivi tu ena yaca Yacabula, koya dua vei rau na turaga. Rau na gusudra tiko na vanua ena itukutuku levu ni sa na vakarau sarava. Sa vinaka. Vei au na yacaqu o Meli Natua, dau kilai tale tu ga na yaca Yacabula, ena koro o Vatukacevaceva mai Ra. Au sucu ena yabaki 1952, ena ika11 ni Epereli. Kau sa yabaki 66 tiko na gauna. Talanoataka sara mada na veika baleti Turukawa. Turukawa tekivu ga e kena italanoa se dua tale na vanua lai tekivu mai kina? Na italanoa baleti Turukawa, na kena tekivu ni italanoa oqo e tekivu mai na italanoa ni veitiqa a caka mai Toga. Toga matanisiga? Toga matanisiga. Oi. Dua na veitiqa a caka mai Toga. Totoka tiko na dua neitou na turaga, dua neitou na matavuvale se na matanivanua. Io. Na kena lewa ena veitiqa ya, ni cava na veitiqa na dua na siga, o neitou e druka vei ratou, vei rau me moku e dua. Io. Lako na imatai ni siga ni veitiqa, cava na imatai ni siga ya, ratou druka neitou na turaga, moku e dua vei ratou. Oti, caka tale na siga tarava. Siga tarava, caka tale na veitiqa, lai cava na siga ya, karua ni siga ya, ratou druka tale neitou na turaga, moku tale e dua vei ratou. Katolu ni siga, caka tale na veitiqa, ratou druka tale neitou na turaga, moku tale e dua vei ratou na turaga. Sa qai kerekere mai o Tui Toga vei Degei ena Kauvadra. Kerekere vei Degei o koya, kaya o koya, kerekere me ratou lako mada mai so na nomudou gone mai na Kauvadra, me ratou mai toa vua na ratou neitou itovo ni veitiqa i Toga. Baleta keitou sa druka tiko vakatolu qo, sa keitou moku tiko ga. Mo dou solia mada mai so na nomudou gone me ratou mai toa vua na neitou itovo ni veitiqa. Sa qai ratou dabe na qase na Kauvadra. A qai ratou digitaki kina e lewe tolu na gone. Dua na gone mai Mali, mai Nasayani. Dua na gone mai Wacakena, ya mai Naraviravi. Dua na gone mai Nubu, ya mai Nadrau. A ratou digitaki ga le tolu na gone qo, sa ratou qai lako i Toga. Ratou sa na matataki Degei. Io. Ratou na gone qo sa ni ratou Degei me ratou sa lako i Toga. Ratou yaco ga yani na gone qo sa ratou lai qaravi sara, lako na veiqaravi vakavanua vei ratou. Mataka ni siga tarava me sa caka na veitina. Io. Caka na veitina qo ratou sa curu sara o ratou na gone. Ratou. Siga ya, na imatai ni siga me ratou sa qito kina o ratou na gone qo. Cava na imatai ni siga? A ratou qaqa na itoi turaga mai Toga. Ratou moku na matanivanua. Oti, siga tale tarava, caka tale na veitiqa, ratou qaqa tale na itoi turaga. Moku tale e dua vei ratou na matanivanua. Vaka tiko ya, na ilakolako ni qito ya, me yacova ni sa lai cava na veitiqa e caka mai Toga. Sa marau, vakavinavinaka vakalevu o Tui Toga. Sa kaya o koya me sa caka e dua na kedratou kakana o ratou na, caka e dua na kedratou magiti na ka ni vakavinavinaka. Io, ka ni vakavinavinaka vei ratou na gone qo. Sa caka na magiti ni vakavinavinaka vei ratou. A vaka ratou me ratou sa lesu mai, sa qai solia mai vei ratou o Tui Toga e dua na nodratou iloloma, nona iloloma vei ratou na gone qo. Tukuna o koya vei ratou, e tolu na kisi e tiko qo. A noqu loloma vei kemudou. Noqu ka ni loloma vei kemudou, noqu ka ni vakavinavinaka. Dou na qai lai wasea e nomudou vanua. Tolu na kisi. Ratou sega ni kila na cava e tiko vaka na loma ni kisi se na loma ni kateni, e. A ratou lesu mai. Ratou sa lesu mai, a yaco mai na Kauvadra, sa mai dabe o na ratou na turaga na Kauvadra. Sa mai caka na kedratou kakana, ka ni vakavinavinaka, ratou sa rawata na qaqa mai Toga. Sa mai wasei na nodratou kisi. Na dregati tiko ni kisi, a ratou sega ni kila o ratou na cava e tiko vaka na loma ni kisi. A wasei na kisi. Wasewase waqa malamala. Qo na koro makawa ga e cake qo. Koro makawa na Kauvadra. A wasei na kisi. Sa ratou dui tara na nodratou kisi yadua. Me ratou qai lai basuka ena nodratou vanua. Tukuni e kena itukutuku. Lako o koya na gone mai Wacakena, mai Naraviravi. Lai basuka nona kisi o koya. Tukuni tiko e loma na qele. Tiko na kena ivakadinadina ena gauna oqo vei ratou na wekadatou mai Naraviravi. Ratou dau tei. Se mataqali qele vakacava ratou teitei kina. Vakalewe ga na kakana. Mo suka tale. Naraviravi e cava? Koro se dua na yavusa? Koro. Na, toso. Ko na gone mai Mali, ya mai Naseyani. Lai basuka nona kisi o koya. Tiko e loma na wai. Talanoa qo tiko na kena ivakadinadina mai Naseyani, mai Naseyani na gauna qo. Eratou lewe vica na dauvagunu, ratou a kune mai na dua na gauna mai kea. Kena ivakadinadina levu tale, laurai tiko na gauna qo, tiko na ivurevure ni wai vei ratou, sa tiko vei ratou na mineral water. Io, ko na gone mai Nubu, mai Nadrau. Ni basuka nona kisi o koya, tiko e loma e dua na manumanu. Na manumanu ya, se tukuni na kena gauna, tukutuku na gauna ya ni se sega ni laurai vakadua vaka na noda vanua. Se turukawa gona. Cei vakatoka yacataka na toa oqo na yacana Turukawa? Au sega mada ni kila o cei vakatoka na yaca me qai yacana Turukawa. Tukuni ga ni tiko e loma e dua na manumanu, a rogo tiko mai na kena italanoa, lako mai na kena italanoa, rau mai rogoca sara o rau na ciri, rau na drua. Ni nuku ni tabua. Rau na luve i Waicala. Rau na luve i Waicala na vanua. Io. O Waicala na vanua oqo, na watina, na luve i Tui Nubulevu mai Nadrau. Io, tinaudrau gona na ciri qo. O rau vasu tiko i kea. Na gauna sa rau rogoca kina o rau ni dua na manumanu tiko mai vei nodrau tai, e vei tukadrau mai Nubulevu. Sa qai rau navunavu lo ga e nodrau vakasama, rau sa veitalanoa lo ga, me rau sa lako mada me rau raica na toa, na manumanu ya. Qo na rua na ciri qo, ciri Kaumoli kei Kausabari. O, ciri na Kaumoli vata kei na Kausabari. Ia. Rau sa veitalanoa lo tiko rau, me rau sa vakavakarau, me rau sa gole i tukadrau i nodrau bubu i Nubulevu, Nadrau. Nadrau. Rau rogoca tiko na italanoa, a lako tiko mai dua na manumanu tiko mai kea. Vei tubudrau. Ko rau vinakata o rau me rau lako mai kea me rau lai raica ga se mataqali manumanu vaka. Tukuni na kena italanoa ni dou kidacala kina mataka vaqo, e tagi na manumanu. Dou rogo vinaka na domo. Se gauna dou lolo mai kina na ua, tukuna o ira na tiko e voleka i baravi, lolo mai na ua, e tagi na manumanu. Rau sa vakarau sara tiko rau me rau italanoa tiko me rau sa lako mada me rau lai raica na manumanu. A rogoca lo tamadrau, Waicala na vanua na nodrau veitalanoa. Ka tarogi rau sara o koya. Drau sa via lako tiko qo me drau lako vei tikomudrau me drau lai raica na cava, na cava drau lai cakava. E dua vei rau e tukuna vua, keirau rogoca tiko ga ni dua ni talanoa ni e dua tiko na manumanu, manumanu ya se ni laurai vakadua vua na noda vanua. Dou kida na mataka e tagi na toa manumanu, ni lako mai na ua, e tagi tale ga na manumanu. Keirau vinakata kina qo, keirau lako ga me keirau lai raica mada ga se mataqali manumanu vakacava, keirau lesu tale mai. A kaya o tukadrau, o tamadrau, a vei mo drau kauta tiko e dua na ka. De mo ni lakolako, a solia mai o tamamudrau vei kemudrau na manumanu. Rau tukuna sega. Rau tukuna rau, sega, sega. Keirau lako ga me keirau lai raica ga, keirau lesu tale mai. A rau mani lako. Sa mani lako rau. Lako i, io, e tukuni na kena itukutuku na turaga qo Tui Nubulevu. Ni voleka ni dou basika yani dua na nona vulagi, se bera yani, sa dou vakila o koya. Tiko vua na kena ivakatakila. Ena siga e rau gole yani kina o rau qo, rau na makubuna qo, rau na makubuna qo. Na siga rau basika yani, kidacala ga o koya ni rau sa tau mai katuba. Sega sara ni kila. Sega sara ga ni vakila o koya e dua na kena ivakatakila kina. Kidacala ga o koya ni rau sa tau mai katuba. Rau mai, rau mai na makubuna. A ratou mai tiko oti e dua na siga. Tarogi rau tiko o koya, cava drau mai cakava na makubuna? Sega, keirau gade tu ga mai. Rau sauma tiko rau na itagini. Karua ni siga, siga tarava. Sa kaya o koya me sa caka mada e dua na kedrau magiti na makubuna. Caka na kedrau magiti. Oti ya, lai cabo tiko vei rau na magiti e loma ni rara. Sa qai rau leqataka ni sega ni dua na ka e rau kauta tu. Sa qai vosa e dua vei rau, kevaka keirau nanumi mai na neirau vanua mai Nukunitabua, me dua mai na kena ivosavosa i kea, na kena iuli ni keirau magiti. Io. Ra kidacala na tui kea ni sa lutu e matadrau vaqo e dua taucoko na sova na tabua. Sa lutu e matadrau vaqo na sova na tabua. Dua taucoko na sova na tabua. Baleta na tinadrau, koya na luve i Tui Nubulevu. Na yacana ya o Yadi Sova na Tabua. E dua taucoko na sova na tabua. E lutu ga mai mata, dabe vakatu i matadrau vaqo. Vakavinavinaka ni veika e caka mai. Caka oti ya, siga tarava me rau sa tatau, sa kina na mataka ni siga tarava. Rau sa vakarau tatau rau me rau sa lesu mai. Sa qai tarogi rau tale o tukadrau. A cava mada drau mai cakava na makubu? Rau se bera tiko ni tukuna vua na ibalebale. Io. A rau qai tukuna vua, keirau rau tiko mai vua na neirau vanua mai Nukunitabua, keirau rogoca tiko ga ni dua na nomu, na italanoa ni dua na nomu manumanu. Ni manumanu ya se bera ni rau rai vakadua vua na manumanu. Oti ya, a qai dua na vosa a qai cavuta vei rau o tukadrau. Sa drau liu yani na makubuqu, sa na qai muri yani nomudrau manumanu. A solia sara ga mai vei rau. Ia, rau sa lesu mai. Rau sa yaco mai Nukunitabua. Tukuni na kena itukutuku ni rau curu ga vaqo e katuba me rau sa curu yani loma ni ratou vale. Sa buto na yasa ni vanua oqo. Ia ni sa vuka tubu tu mai vaqo ko Palatoa. Turukawa. Curu, curu ga i vale o rau, tau i dela ni vale o Turukawa. Tarogi rau sara o tamadrau. Mai cala na vanua. Au sa kaya oti vei kemudrau. Drau na lako qori, na solia mai vei kemudrau tu kemudrau na manumanu. A cava drau sa bau cakava? Sega, keirau sa cakava na kena cakacaka ko da dau cakava o keda. Dua na sova na tabu na kena wasawasa. Tukuni na matai ni mataka e tagi kina na toa, na manumanu ya. Kidacala o Degei baleta se gauna ni nona moce. Se bera vakadua ni rogoca o koya na manumanu ya. Io, sa qai matai ni gauna ya me rogoca kina. Na gauna ga e rogoca kina o koya na tagi ni manumanu, sa vosa o koya. Au sega tale ni kila e dua na turaga ke. Au kilai au ga, kila na Kalou. Siga tale na tarava, tagi tale na manumanu, baci vosa tale o Degei. Sa kaya o tamadrau, Waicala na vanua. Au sega ni vinakata na veisei. Au qarava na Kalou. Sa loma leqataka. Io. Sa leqataka o koya. De leqa ka yaco vei rau. Io, de yaco vei rau e dua na ka. Baleta ni sa rogo tiko na nona vosa o koya. Au sega tale ni kila e dua na turaga ke. Io, ga au kila na Kalou. Sa kaya o koya, drau kauta tani nomudrau manumanu. Kakua ni vakacacana na noda veiwekani. Oti ya. O Degei. Segai. Waicala. Waicala na vanua. Tamadrau. A vosa tiko vei rau na luvena. Rau na ciri. Rau kauta tani. Rau kauta tani nomudrau manumanu. Kakua ni vakacacana na noda veiwekani. A rau mani kauta na nodrau manumanu, lai biu tiko mai Bua, mai Vunisea. Vunisea? Vunisea ga i loma ga qo. E dua na itikotiko makawa se dua na vanua ya na yacana tiko o Bua. Na biu kina nodrau. Vunisea e koro? Io, Vunisea na koro. Gauna qo se tiko kina? Tiko kina na koro. Dua na vanua i kea na yacana o Bua. Rau sa kauta kina nodrau manumanu, lai biu tiko mai kea. Lesu tale mai. Rau lesu tale mai. Rau mai tiko i ke, tagi tiko mai kea na manumanu. Sa sega soti ni rogo vakavinaka sara mai kea na domo ni manumanu. Io, vaka e sa rau rarawa tale o rau, lai kau tale mai na manumanu. Rau tiko i na siga, lai kau tale mai na manumanu. Mai tiko tale ke. Baci tagi tale na mataka ni siga tarava. Baci vosa tale mai. Vosa tale o Degei, au sega tale ni kila e dua na turaga i ke. Au kilai au ga, au kila na Kalou. Vosa tale o tamadrau vei rau na ciri. Au sega ni vinakata na veisei, au lotu tiko, qarava tiko na Kalou, drau kauta tani nomudrau manumanu. De mai vakacacana na noda veiwekani. Oti ya, rau kauta na nodrau manumanu i Narauyaba. Oi. Kau i kea na manumanu. Rau sa kauta vata kina. Narauyaba, e dua tale na koro ga e cake. Io, na vanua ra sa mai tiko kina na wekada qo. Io. O ira mai Nakutubu. Io, na mai Nakutubu. Nodra tikotiko na mataisau na gone. Io. Rau kauta kina na manumanu, kau vata kina na tacidrau, o koya gone duadua vei iratou. O Kalinimalikura. O Kalinimalikura. Sa qai lai biu na manumanu vua na tabanikau e cake vaqo. Sa qai tiko e ra vaqo o tacidrau, sa rau tukuna vua sa taura qo, tara qo. O iko sa na yadrava tiko na manumanu qo. Iko sa na vakarau cavuta vei iko qo e dua na vosa, mo nanuma vakavinaka sara. Iko sa na biu tiko i ke, dodoka tiko ga na ligamu. Bogi se. Draki qo, bogi se siga, se tau na uca, se laba na cagi. Se vakavi na katakata ni matanisiga. Doka tiko ga na ligamu vua na manumanu. Dua e vinakata me tara, vakayagataka kina na daku ni balabala qo. Tukuni ni sa qai masu o Degei. Masu o koya vua na Kalou. Tukuna o koya me cila mada e dua na matanisiga katakata. Me vaka na bukawaqa na kena katakata. Baleta me rawa ni biuta na vanua e ra tiko kina o koya na gone. Me rawa ni lalawa na vanua tiko na gone. Oti ya sa qai cila na matanisiga, siga tara. A ra qai lako na mataivalu nei Degei. Ra yaco yani kea, ra lai rai vua na vunikau ko duri tiko ya ko tikina manumanu, tiko na manumanu e cake. Ra rai na vunikau, sa yani o koya na gone, tiko ga na dakai. E yali baleta na katakata. Io, a yali o koya baleta na katakata, tukuni a sa katakata vua na siga, e siro sobu i wai o koya, lai sili. Sili mai sa batabata sara ga vakavinaka na gauna, sa mai vanua. A vakaterei o koya na batabata ni draki ya vata kei na lewe batabata ni cagi. A mani mai moce tiko o koya e vunikau. Moce tiko o koya. Cava tiko na dakai. Ra lako mai na mataivalu i Degei. Ra cakava e vunikau ya. Ra kauta mai na toa, ra sa kauta lesu mai na toa. Oti ya sa ra mai marau, ra kauvadra ni sa kau mai na toa. Mataka ni siga tarava na gauna e tagi kina na toa qo, au kidacala o rau a cei. Sa tagi tiko i kea. Sa tagi mai na vanua. Io, rau sa yaco ga o rau, rau cici cake loma ni lotu vale sa na qo, sa na qo. Rau tagi tiko na manu. Na cava drau leqa tiko? Rau sega ni via vosa, rau sega ni tukuna e dua na ka. Rau vaqara tiko e dua na ka na cava me rau drau cakava baleta na leqa. Ni sa butakoci mai na toa. Sa butakoca mai na mataivalu i Degei. Oti ya, ka rau sa qai cakava o rau dua na dakai titi. Tukuni ni na kena itukutuku na dakai titi e dua na waka ni dogo na kena gasau. Na waka ni dogo. Titi ni dogo. Kena gasau. E lai tama e Togovere. Na kena gasau ni nodrau dakai titi ya, ko mai lauvana kina na toa. Sa nanuma o rau me lauvana ga o koya na toa, me mate, me oti kina na vala. Se na ka e cakava tiko. Kau mai na dakai titi. E, kau mai na dakai titi. Rau ga mai toka ga va na veimama ni vanua ya. Delana ga toka i loma ya. Vunibaka, lauvana kina o koya na toa i Sanaqo. Nodrau isilisili, nodratou ya vunivale i Sanaqo. Loma ga ya rau duri tu kina. Tara e dua vei rau na dakai titi ya, qai vona na toa. Tara rau duri tu na. Voleka toka ga. Rau toka ga i delana ya, dua vei rau qai tara na dakai titi, vona na toa. Qai vakadreta o koya na dakai. Vakadreta o koya na dakai. Vona i koya na toa, na taba ni kau ya. Lutu mai ra. Ni namaka na ikuri ni talanoa ena macawa mai oqo. Niu sa na yacova yani na vanua e lauvana mate kina o Turukawa.